Kwrak salni yagulo srang salo haino hai amchaini lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Nutun Bazar thana. Abo hai kheno kamini lukurokni mungwi khlaijakmani FIR rosawi naharnani sanmungo Nutun Bazar lahar kasulaikha amchaini lukurok. Srang salo amchaini lukurokni yago Nutun Bazar thana swbai sukrup khlaijakmani tei FIR rosawi naharnani sanmungo Nutun Bazar lahar kasujakmani patimungno kitingwi tungphlajak Korbukni Jotonbari amchai. Koktwmao sai mankha, lai thangnai pha salo kamini lukurokni chubachu bai khungsa Celerio malkhungo sal buphang romani Jotonbari Forest Protection Unit ni adongrok kwrak salo o Celerio malkhungno yakarwi rwdi hwnwi Jotonbari Forest Office thangwi damrok laikha malkhung romjaknai kamini lukurok. Phiyaba malkhungno yakarwi rwnani gosiya wngmani bagwi paithago kamini lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Jotonbari Forest Office. Abo hai kheno butok khlaijakha Korbuk thanani khoroksa SI. Patimungni yagulo police office no yak tisamani tei Jotonbari Forest Office swbai sukrup khlaijakmani patimungno twiwi kisasuk borokni mungo FIR naharkha Nutun Bazar thanani police. Aboni yagulo kwrak salo borokno romnani bagwi borokni kamio thangmani police. Phiyaba haino hai kamini lukurokni yago riphrigwi rohorjakha Nutun Bazar thanani police rok. Paithago ulta police ni mungwi si nogo habwi bwrwi chwrairokno yaksi khuksi khlaio hwnwi koksil samung tisawi srang salo Nutun Bazar thana gereb laikha kamini lukurok. Amchaini lukurokni yago swbai sukrup khlaijakha Nutun Bazar thana. Abo hai kheno kamini lukurokni mungwi khlaijakmani FIR rosawi naharnani sanmungo Nutun Bazar lahar kasulaikha amchaini lukurok. ওই বহুত পিছনে রাত 1টায়, 12টায়, 1টায় যাইয়া মারপিট করছে মহিলারে, গলার চেন টেন সব ফাড়াই দিছে, একবারে চামড়া টামড়া ছুলে দিছে, ব্লাউজটা দুই টুকরা তিন টুকরা হয়েছে, পুলিশে মারছে। নতুন বাজার থানা পুলিশ। সন্দীপন দেব। সন্দীপ সন্দীপ দেব। সঞ্জিত দেবনাথ। শুক্কদনের। শুক্কদনের বোর্ড প্রেসিডেন্ট, আবার তার বউরে। শান্তি চাকমা। এটা কি কারণ টারণ কিচ্ছু নাই। চুপচাপ করে গেছে, লাঠি বাইঙ্গে ঢুকছে, দুনো বেটা বেটিরে আনছে, ছেঁচড়াইয়া, কাড়েতে নামাইয়া, একবারে চামড়া টামড়া ছুলিয়া, এখন শ্বাস লইতেও কষ্ট। এখন দুই কলসি জল ডালিয়া দেওয়া লাগছে। ও মগ বেটি একটা আছে, মগ বেটিরে মানুষরে ডাক দিলে কিটা ওরে মুখটা বট্টা ওরে রাখে দেয়। থাবিদা পাড়া, পাশাপাশি। কিচ্ছু জানি না আমি এটা। এমনে ঢুকছে বাড়ি। কি ব্যাপারে এমনে করছে, এটা করছে, এটাও জানি না। 1টায়। 12:30টায়। ঘুমাইছে। কেউ ডাক দিল না, শুধু একজন আমি গেছি, আর পর দিয়ে গাড়ি উঠতে গেছে সবাই। আইছে। আর থাকছে না। থাকতে তারা তো শাস্তি চাই। আমি শাস্তি চাই। তারা আমার সামনে আইয়া, এই সব মুখ চাই, তারা সসপেন্ড ভাই শাস্তি চাই। সন্দীপনের আমি শাস্তি চাই, শাস্তি চাই। তার যে ঘরে গিয়ে শাস্তি দিছি, আমরাও শাস্তি দিয়ে যাবো ঘরে। নতুন বাজার। তা বলে তার মুঞ্চের বাচ্চা। কি? বাঘের বাচ্চা বলে তারা। বাঘের বাচ্চা। বাঘের বাচ্চা গিয়া ঘরে খাইছে। আমরা তো, আমিও তো মুঞ্চের বাচ্চা। বেটা, আমি একবারে চামড়াটা ছুললে, ব্লাউজ আছে না, ব্লাউজটা দুই টুকরা, তিন টুকরা করে হালাই দিছে। Kwrak salo Jotonbari Forest Office swbai sukrup khlaijakmani logi logi srang salo amchaini lukurokni yago haino hai Nutun Bazar thana swbai sukrup khlaijakmani tei Nutun Bazar lahar kasujakmani patimungno kitingwi tungphlajak Korbukni Jotonbari amchai. Bureau Report, Chini Khorang.